А, конину? А, ні. Ага, понял. А, так. Колену? Ага. Я так очень не поняла. Siin all me suusatamegi. Mind õnnitleti just, ma olen õhus. Silme. Korra seal allpool ka. Meie maja on siin samas väiks allkülas. Mäed on kõrged, kõrged. Kift. Ma olen rahul. Yeah.
peal me lendasimegi ainult. Levõi krõviitsid.